Joto no khakchangma yaphaih phi ou, IJ Bru YouTube channel wo joto video no skip khe mani paisouh ri ye nai naima ni hing ye. Tini kaukma khe nrao, miya khe lai thanaima 10 tarik May mas wo chini Bru broi no rape khemo, Jamatia kla rao bai rape khemo ni kaukma thaiha thai ni tui ye ang phaiphi mi se. Social media wo taoh wo betha khe viral ongphi tong ou. Je rape khenai le khe ha. Ano si pho rape khenai rao le sa tre public se gorom kuh dei khe nuh mi ma si khe, Jamatia kla rao kaukma samo bini rana abo chini B1 block Jamatia ha bung samo pho bi reaction pho kaukma thaiha thai ni kaham de hamya de na phi nai di. Joto ni se moi rnai. Chwng le kwthang se hakhor phonai kwthang kwthang. Dorkar nang ya, dorkar nang ya, police case pho tma case pho he kwthang hakhor phonai no no le no chwng. Khai de phansi rnai je tomung haya khai thangnai, je sitra khai thangnai bono. Nrao nuh tong na abo video wo bekhe sa ya. Chung le police pho nang ya. Khi hakhor de tang de tang se phonai mangnai hing samo nang ou. Bung jodi se bai video no nuh tong si ha khe, bini thing souhmo si khe, ang bung no kauthaiha samchu phi ou. Ang taoh wo sa tongmo zaga khe bo Assam se, Assam khaoh se ang. Taja nang Tipra elaka phung ya, o mai si khe jati ba hing ye ang pho kaukma thaiha thai ni samchu phi mi se, mai si khe, taoh wo social media wo je brouh pho nuh ou, chini Bru le onek kom se, mai si khe chini Bru reply mo, social media do reply mo le chini Bru le keni ketham suh se nuh ou ang, hing khe chini takhu Jamatia rao le gbangma no reaction khe ong ye, chini Bru kaukma samo no, chini jang Mizoram YBA rao kaukma samo rao no sa ye kaham khe khe ya mani khe ye se takhu Jamatia rao no kaukma khe chu phi ou, Assam tong ye sa mi hing ye nrao ta gingsa phi di no elaka ya hing pho, Jamatia kau sole mai ya nai ang aini kau broi sa nari se no, je rape khenai le khe ha, khenai panda nrao pho, abo khenai rao ni panda nrao pho justice nai ma nangkhruh nai se chung Bru no. Hing khe chung pho jodi se nang Bru, nang Jamatia broi rao no rape khe ya si khe, tre jat bai rape khe ya tong si khe chung pho chini Bru pho nangkhruh nai se. Hing khe nrao pho nangkhruh nai, chung pho nangkhruh nai khe Bru, Jamatia, Debbarma hing ye nangkhruhlai ye tong nai se chung. Kuno ro wo phehlai ye danga, hor thui kláilai ye, ma bsa kaohlai ye tong naima phung ya chung. Ma si khe chung le kongbara jat mi. Nrao Assam tongnai rao, Tripura tongnai rao, Mizoram tongnai rao le joto sipai tong na. Tribal le tribal se. Arbo chung tre social media rao wo bakhe ye sa katelaimo, mang katelaimo chung viral khe mani, post khe mani khe ye bo kaukma no chung thaohlai mai khe ham nai. Ma si khe ta skal kha social media wo kaham si khe desor ma no pluk thanngmo mi, jati ksu no ong ha chung, ksu hing pho nrao pho akhe so khe le chung no pho sa katema khe le tanglai di. Hing khe taoh thaiha taoh keha ni channel wo ang nuhphi ou tini phaing yo, Ajit Jamatia hingnai keha ni thing nuhphi ou. Chini Bru le purbe le, nrao pho bini nailai phi nai di. Rule kwrwi ni bagwi si char saka ni khigwi wok no cha rogo. Khi thaisa se khurwi khi mai o. Reang khe jat chaya. Khi thai o khi khe bo waphi bergwi khi koma huya hing khe santi si mai ya. Tani mole noni raida go omo te hai. Hani bagwi no gyan kwrwi gyan kom ni bagwi no para bo haino bolong bolong go nirok nok ma tangwi. Nirok khe Adibasi. Je Adibasi si Jamatia rok no ha saka o achai yogo. Omo tei khe nwng sagwi. Nini bwswk sahos tong? Nwng sa ble. Nuh na le nrao pho chini Bru rao pho bekhe saphi. Chini Bru le ake phuh le sko, warchih bai se sko phing pho, balting bai tui sko sui ya, mane chini Bru khe Adibasi, ang le abo dei rao le taoh se na pho na tong kho Adibasi yamo rao le. Hing khe story rao lasing thanng ye chung kaukma abo no sanaima phung ya. Rape khemo hing khe rape khemo ni kaukma chung thanng sanaima se. O ake phuh wo chung hamya de tang, chaya de tang, abo kaukma no chung salai ye lama klauma khe phehlai naima kaukma salai ye tong, tongnaima somoi phung ya. Tini phlung tongnai jeto tuh bo taoh wo aini channel wo nai tongnai rao le aini slái houhgra tong ou, hing khe aini slái bo chrai tong na, skang thero, chini mma-mpha takhu bungso jati Bru rao joto no khlum ou. Ang kau sa derama tongmo, kau hamyama samo tong khe nrao jodi se ang no khoma khe di, takhu Jamatia rao pho, hing khe chini Bru rao pho, chung ba khe phehlai ya mani khe se, buskang haba no ba khe thanngmai nai hing ye, chung kongbara, ching kongbara, nangkhruhlai ye tong nai se, taoh wo chini Bru no rape khe mi se, Jamatia bai re khe, uaingsa bai jodi se chini Bru no rape khe pho, uaingsa bai se jodi no Jamatia brouh no rape khe pho, uaingsa bai jodi se Debbarma no rape khe si pho, chung kongbara kau ba khe ye chung abo je rape khenai no chung justice sai nai se. Hing khe kiba le chung taoh wo chini Bru no rape khe mi se, nrao Jamatia no chini Bru kla rao bai rape khe pho, nrao abo rape khenai rao no mang khe se brao bo panda chung justice sai nai chung. Public rao le akhe ye gorok ong ye tunglai ye nouhkhongha, tunglai ye tongnaima khe phung ya, maisi khe chung kongbara le nouhkhongha dei se. Abo chung aro wo phehlai ye, manglai ye, aro dugu kosto khe ye ktulai bahlai khe ye ong tongma pho kaukma pho kroi. Bo video no nrao reaction khe ya mani, mane bo video no tre buskang hingri ya ma dei khe ye bon khe nai hing request ma khe phi ou, hing khe chini Jamatia rao, takhu Jamatia rao no pho ba khe ye viral khe ya mani, tre kaukma no bang hingri ya mani khe ye, kathar mani ye palma saingphi ou. Hing khe chung je rape khenai le khe ha ba, brao panda justice tongnai, sorkari niyom rule mote ma thanng nai. Hi abo ba chung bo public le kuno tunglai ye, manglai ye tongnaima, phehlai tongnaima pho kroi. Brao rape khenai rao ba panda wo sorkar niyom je tongmo dei khe nai. Aro ba chung boro wo kaukma le tini bsaoh no kathaoh nai ha. Hing khe nrao taoh khe kathaoh kathaoh tei kaukma taoh khe saphi nai. Social media wo nrao viral ong chu mi hing ye je memo post ni ya maisi khe social media ka tong si khe nung nini nouh bro tong, nini chámungma bro, nini tongmungma bro, nini mma mpha mung lo details si ou, maisi khe social media wo viral ong tong si ya khe, ang keha nuh nai ya, nung keha nuh nai ya. Je internet wo souhmaimo, je souhmaimo wo le je mchinai le nuh khe sanai. Hi aro bo ba nrao bo ada le views la ni subscribe bang ni ri pho ada le post nai bangma se ang choung nai mi, khub khe tini sa choung ye nai mi. Hi aro ba ang bo channel le toi ya na, arphuh no thaiha thainoi. Bo chini B1 Jamatia vlog ha bung samo le, bung le aini slái le houhgra se nai, Ojit Jamatia pho aini slái le houhgra se nai, bung bai video se jodi nuh tong si hing khe, nung, no ang khoma saingphi ou, ang saderamo tong khe, sakromo tong khe, boro wo chini, boro wo bo kaukma wo chung ang taoh thaiha kaukma khe chuphi ou, chini Bru rao, chini Bru broi rao ni pah panda, chini Bru rao pho khasilai sti, chini Bru broi rao pho uaingsouhmo bai khe tre buskang wa khe tanglai sti, rao pho chounglai nai sa ha, chung le jati ksu se maisi khe, ba khe ye bibai hamyama no siya yama dei khe ye tongnaima hing ye ang chrai dei pho no, mbi, aibi, hanangma song, aibi song no ang bo kaukma thaiha khe chuphi ou, kaham khe tongnai hing ye chini Bru broi rao pho, ba khe ye, phone rao bai salai ye, muhkhang nuhlai ya mani, snilai ya mani khe ye maha line time koi mani thanng ya khe ong nai hing ye, tre akhe buskang wo tanglai thou, tang sti thou chini Bru rao. Tini kaukma le no bo thaiha samsum se, hing khe tre chung buskang salai phi na, hing khe bo je sna tongnai no Bru broi rao pho ta khe salai phi di, kaham sam de, hamya sam de comment khe salai di, uaingsouhmo bai khe ye, khakchang ha. Kaukma le tini bsaoh no ha, hing khe khakchang ha joto no chini Bru rao.